Bakımlı ellerin göstergesi tırnaklar, yüzümüzün tamamlayıcısı kaşlar ve bakışlarımıza derinlik kazandıran kirpikler. İşte bir kadının güzelliğinin tamamını bu detaylar oluşturuyor sevgili izleyiciler. Bizler de İstanbul'da cilt bakımından kalıcı makyaja varana kadar birçok hizmeti sağlayan bir güzellik merkezinin konuğu olduk, izliyoruz. Sevgili izleyiciler, bakımlarına dikkat eden hanımları ekran başına davet ediyorum. Çünkü Bahçeşehir'de Emsal Doğan Güzellik Merkezi'ndeyiz ve burayı da işletme sahibi Murat Bey ile birlikte konuşacağız. Nasılsınız öncelikle? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Bizler de çok iyiyiz. Murat Bey, burayı tanıyabilir miyiz? Burada ne gibi işlemler uygulanıyor? Ne kadar süredir faaliyetiniz devam ediyor? Yaklaşık 6 aydır Bahçeşehir bölgesinde faaliyet gösteriyoruz. Burada birçok güzellik merkezinde olduğu gibi bütün işlemler yapılmakta. Bunları söylemek gerekirse protez tırnak, kalıcı makyaj uygulamaları, nedir bu kalıcı makyaj uygulamaları? Kaş kontür, microblading, dudak renklendirme, dip liner, eyeliner gibi kalıcı makyaj uygulamaları uygulanmakta. Cilt bakımı yapıyoruz aynı zamanda. Dermapen uygulamalarımız var. Bunun haricinde makyaj, profesyonel makyaj uygulamamız bulunmakta. Birçok faaliyette bulunuyoruz aslında. Bahçeşehir bölgesinde yer alıyorsunuz. Burada aslında birçok güzellik merkezi var ama sizin bu kadar tercih edilme nedeniniz ne olabilir? Şimdi bununla ilgili birçok etkenden bahsetmek mümkün. Bunların başında tabii ki güler yüz ve kaliteli hizmet geliyor. Biz kullandığımız ürünlerde kaliteye her zaman dikkat ediyoruz. En kaliteli ürünleri kullanmaya çalışıyoruz. Tabii bu müşterilerimize de yansıyor. Geliyorlar, burada yapılan uygulamalardan oldukça memnun ayrılıyorlar ve bizi tercih etmelerine, tavsiye etmelerine sebep oluyor. Bu da bizi daha mutlu ediyor tabii ki. Açıldığımız günden itibaren her geçen ay artan bir trend yakaladık. Müşteri portföyümüz oldukça genişledi. Daha da genişleyecek. Tabii bu genişlemeyle birlikte biz daha yeni uygulamalar getirmeyi planlıyoruz. Uzun vadede çok güzel planlarımız var. Hemen bunlardan da bahsedelim. Bundan sonraki çalışmalarınız neler olacak? Ya şimdi ben istiyorum ki buraya her gelen misafirimiz buradan her şeyi yaptırmış, memnun bir şekilde ayrılsın. Gelsin, kuaförlük hizmetini alsın, saçına fönünü çektirsin, makyajını yaptırsın, ojesini yaptırsın. Hiçbir yere gitmeden, gerek kalmadan bütün işlemlerini burada yaptırıp çıksın istiyorum. Bundan dolayı bir kuaförlük hizmetimiz de olacak yakında. Tabii başka planlarımız da var uzun vadede. Dediğim gibi müşterilerimizden gelen talepler doğrultusunda burada yeni uygulamalar faaliyete başlayacak yakın zamanda. Şimdi izleyicilerimizde de şunun bir hatırlatmasını yapalım. Hanımlar dedik ama galiba beyefendiler de hizmet alabiliyorlar. Evet, kesinlikle. Beyler de gelebilir. Her zaman bekliyoruz. Onlara yönelik uygulamalarımız da bulunmakta. Cilt bakım, dermapen, leke tedavileri uyguluyoruz. Murat Bey, röportajımızın sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Son olarak neler söylemek istersiniz? Öncelikle Showmax ailesine bize bu fırsatı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. Müşterilerimize de aynı şekilde çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bizi tercih ettikleri için çok mutluyuz. Her zaman bekliyoruz. Sevgili izleyiciler, merkezdeki yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi estetisyen Viltan Hanım ve Samira Hanım, kalıcı makyaj uzmanı kendisi. Onlarla da sohbet edeceğiz. Öncelikle sizinle başlayalım Viltan Hanım. Burada ne gibi işlemler uygulanıyor güzellik adına? Cilt bakımı, dermapen işlemlerimiz var. Dermapunt, dermapenin bir üst modeli olan dermapuntla çalışıyoruz biz. Bu şekilde. Peki çoğunlukla uyguladığınız işlemler ve kesin sonuç doğuran işlemler hangileri oluyor? Daha çok dermapuntta çok iyi sonuç alıyoruz fakat öncesinde bir altyapının hazırlanması gerekiyor. Dolayısıyla klasik cilt bakımını mutlaka uyguluyoruz dermapen öncesi. Bu uygulamalar hem kadınlarımıza hem de erkeklerimize rahatlıkla uygulanabiliyor mu? Tabii ki baylar ve bayanlar gerçekten de kişisel bakımın cinsiyeti yok diye düşünüyorum. Hani bu anlamda işlem yapıyoruz. Aslında sağlıklı düşündüğümüz ciltte bile problemler meydana gelebiliyor. Bunun için bu işlemleri ne kadar sürede uygulamalıyız?
Genellikle Dermapen'de 3 haftalık periyotlarla devam ediyor seanslarımız. Cilt bakımında genel temizleme işleminde de ayda bir yapılmasını öneriyoruz. Birazcık da bu cilt tipine göre değişkenlik gösteren bir durum. Evet, şimdi zamanla da yarışıyoruz. Bu işlemler yaklaşık olarak ne kadar sürüyor? Süre olarak maksimum diyeyim size cilt bakımı, klasik cilt bakımından bahsediyorum. 1,5 saate yakın sürüyor. Dermapunt işlemimizde 1 saat 15 dakika veya da minimum 1 saat diyelim. Peki dermapunt işleminin özelliği nedir? Cilde nasıl bir tedavi yöntemidir bu? Dermapunt şöyle, bakımı yapılmış olan temiz cilde uygulanan bir işlemdir. Akne skarları, ciltte var olan açık gözenekler, leke sorunu gibi problemleri gideren, ciltte kolajenin aktivasyonunu sağlayan, elastikiyet kaybını gideren bir işlemdir. Tabii bunun yanında birçok işlem uyguluyorsunuz. Onlardan bir tanesi de elbette kalıcı makyaj. Kaş kontürü çok sıklıkla tercih ediliyor artık. Ne tür bir işlemdir bu? Microblading sistemiyle çalışıyoruz. 3 seanstan oluşuyor. 20 gün arayla işlemlerimizi yapıyoruz. Tamamen kıl görüntüsünü alıyor. Renk değişimine uğramıyor. Tamamen kıl yönüne doğru atışlarımızı yapıyoruz. O yüzden çok tercih ediliyor. Peki işlemden sonra yapılması veya yapılmaması gereken şeyler nelerdir? 2 gün boyunca zaten su değdirmiyorlar. Değdirmemesi gerekiyor. Bir haftaya kadar da vazelin sürmeyi öneriyoruz. Hafif bir şekilde. Çünkü cilt geriliyor. Pigmentleri daha güzel oturtması için müşteriye söylüyoruz. Sürüyorlar. O şekilde işlem devam ediyor yani. Peki şu andaki trend nedir? Kaştaki şekil nasıl olmalı? Eskiden çok ince kaşlar vardı. Şimdi galiba biraz kalınlaşıyor. Kalın kaşlar, daha düz bir kaş, çok kalın olsun, düz olsun. Tabii ki her yüze gitmiyor. Ama müşteriler tercih ediyorlar. Olabildiği kadar değiştirmeye çalışıyoruz kaşları. Evet, protez tırnağa da geçelim. O da çok tercih edilen bir işlem ama protez tırnakta çok bilinmeyen gerçekler var aslında. Kırıldığı zaman canımızın acıdığını hissediyoruz. Bunun gibi aslında yanılgılar var ama bu böyle değil galiba. Protez tırnağı bize biraz anlatabilir misiniz? Protez tırnak aslında şöyle bir algı var. Ben bir kere yaptırayım, bırakayım bir ay sonra. Öyle bir şey değil. Bakımları devam ettiğiniz sürece ömür boyu kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir kısıtlama yok onda. Tabii ki sert bir darbe geldiği zaman, bir yere takıldığı zaman dikkat ediyoruz. Ama o şekilde canımız acıdı, bilmem şöyle oldu, biraz daha yani az oluyor. Onlar olmuyor. Eğer gerçekten sert bir darbe ya da bir yere takıldığı zaman onlar oluyor. Kanama da olabilir ama tabii ki onları bugüne kadar biz burada görmedik. Çok teşekkür ediyoruz. Hem size hem de size. Son olarak neler söylemek istersiniz? Öncelikle sizden alalım. Kişisel bakımların gerçekten yaşama karşı olan motivasyonumuzu olumlu yönde arttırdığını düşünüyorum. Bu yüzden aksatmamaya özen göstermemiz gerektiğini bütün hanımlara iletiyorum ve baylara ve bayanlara. These kids are out here, they are my family. Sevgili izleyiciler, şimdi de yanımızda Özge Hanım var. Ona da birkaç işlem uygulandı. Hemen onun da görüşlerini alalım. Nasılsınız öncelikle? İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Bizler de iyiyiz. Ne kadar süredir geliyorsunuz buraya? Yaklaşık 4 aydır geliyorum. Peki burayı tercih etme sebebiniz ne? Hijyen ve yapılan işlemlerin sonucunda buradan mutlu ayrılabilmem beni tekrar buraya gelmemi sağlıyor.